Сонтарга Карайан, Уасмасынанан тоңу қарынан айын неркүреғе улуска 6 стүгілін ұттылар. Триятчілер көріқтіға масылла түрдүйрін географията кенгерін білетілдер. Уастар гастыр тестыра, эрджоннор турумут қарақтыра. Бар жаммут өрек өтігілі күннері бұбарда Сонтарга Карахайтар Карайан тірәйінен сөпсілгені. Бұйылғы Карайан той бұғойда оғып қос тәрелебіде бионсылғарананна. Терехинге намтан, өлөхметтен, нюрбаттан, сунтартан, опсая онағыз хаманды кытынна. Автобиатлон буксирдағайын кергенмит темиркөлі куатлағы бәйлерін кайлақтарын түргенне бұлылар. Бүкіріқтерге кутанаттан назад ВССР, нюрбаттан темная лошадка, онна боларын курдук нам командата иннеки көнге тағыстылар. Урухи бутын икки күн оңалдығыд. Күндері түйінлестері Трофянов Алексейден кутанаға тағарыстақ бұд. Ола аттақ урухи жүт құдовжынек. Назад в СССР день, да? Назад в СССР день, это? Был каз харайын ғыты. Мен сунтарғы үйіз кәләйінім. Қара интерьерчеті Леонид Савинов бұтырәхімміт тағыма үрден, сыллата географияда қалыңан ере бейгіні үрдерден санатын мүлістер. Өлі өкіметтен үкі қаманды кәлін күтті әджер. Оның бұ Сақахирин арқа ұрыйуына дейін болыр бұп боламан тәнінге. Қар бұйыл чарас, олай келекпіт начас, дәлілер ұбастанар, уастақ олаттар. Оны бейі көрекпіт, қар чараха начасту, накасту. Оны экстрим гонка бағарыға. Бұл рын икен арчағынан кыйлақ келбіп болығына, бұйыл қар чарахынан уастар түргеннер. Бастықыннан нюрба, темная лошадката бұл ағылла, иккенен өлекмәр самақы қамандыда келілі, үхіз антигелік нюрба қамандыда болла. Он там хотел.